Kardom nitum APHLC asong pen hawar kehat APHLC asong pen nitum klembang pi tumlo la penon nitum kem la ake hai pi sang pi purnima ihi pi along camping kidu na tumlo lasi nang rem det lo hawar kehat ke remji puta aprang pen tani tum chini ati mane hawar kehat akar bitung ke bang nang che tom nundi mati anu tinta si chini nitum sitame angkang pi karbiang long angkang pi ke nitum remji pumatha the haidi angtong ti a ke hai angtong ti ta haidi ma pan si ke matha dam la pen ke je ka thak sar ta ke haidi ma pan si ke matha dam la pen di fulum ba jong ta hai ma pan si ke matha dam kalima oi marli ang par ke la pu korkan si ta haidi pan si matha dam la pen ke mahamaya ta haidi fuluni si ta me haidi tame nitum haru hat ke la ke nitum ke karbi puke kom o kasi nitum pangke hai un ide tahai pen karbi jam tum sita mi aning nang ke dogduna bang ave ke longri ke cerai asong phan aning hang bang ve la kalima anu tin ta aning hang bang ve ta itum si inut bahai ni si thurbong si itum che paduk dun lo itum klem pidun lo camping dun lo lasi non matha nang ni remdet tame ining je paoi nang ni athe itum non remdet lo remdet pu ining je paoi lo pulote itum ke claim ke dam ka chisong ajakong abedeji remdet sitame an so se si mane nang claim tunang po kalima an so se si nang claim che pang tang tunang po mane itum kama thadam ke imithang ali phan kali anutinta ekhe elong ri virdet na po kama tha tuning se kalima ekhe elong ri jong se ka vir lo pulote itum ke chepa chong dam thai ma se kuna lo chepa chong dam po itum ke chiji ta daklo rengji ta daklo se itum jong se hempreg long le pulote itum ko an lo itum ka charli also mar riso jang na tum ke urenga war sai long li si akhilo khilo itum ka chong dam kalima la sila tuma farman pe itum eso isu farman da itum claim nang ko popini nang ne farman walam chot kalilo eso isu tithetik a farman si itum ke dak duti ka farman si itum claim nang po la si itum ke hempreg long vek nang po la si hempreg ke hang a hok pet hempreg ke hang asong ke komalo na tum ta chini lo mat APHLC asong je ka thar ke ja pona song angtong uti ke ja pona song hello a hok pet a hemprek ke hang ke la tum hello mati la si ni li ke matha dam bang ke non BJP tum nang puta hai uruna doi nang pipe sangkar nang thane ji ako penta uruna doi sangkar pen le itum ke chobom kali po hai uruna doi tangka pen si itum ekdom eso suje pangreng ilo po phanta